dasele ndibona ukuthi laa mntu sasilwe naye phaya eCreedok, ndabona ukuthi ngoku imbi le nto ndiyenzileyo. Ndabona ukuthi ngoku kuzafuneka ndimncede. Njengoba sigqiba ukulwa njalo ndibona uba ndimoyisile, ndathatha laa nduku yakhe ndayisondeza, ndathi nantsi ke induku yakho, yenza laa nto ukuyifuna. Wathi hayi khona ndiyaxolisa, masiyiyeke le nto. Bendikugxeka ndisithi uyikwekwe, ndiyabona ke ngoku uba uyindoda, ndiyabona uba uyaqula. Ndathi mna ke okay. Ke ngoku ndamphakamisa apho, ndamfaka endlini, ndamhlamba amanxeba, wakhupha iibhandeji zakhe. Uneebhandeji ezininzi nje kwibhegi yakhe, uthanda uzibopha apha engalweni okanye abophe umlenze. Hayi, ngaloo mini wabopha ingalo ke nobuso, intloko. Uthi kum, no, masingabaxeleli abelungu, into eza kwenzeka uzawubanjwa. Ndathi mna hayi okay, sizawuthini ke ngoku, sizawuthi utheni? Wathi yena hayi no, ndizawuthini, ndihlaselwe ngamakhaladi ebezoba igusha, ngawo laa ndihlaseleyo. Ndathi okay, kulungile akho ngxaki. Kodwa ndithe sendiphumile ndiyovulela ibhokhwe, ndathi xa sendiphaya endle, cangalaa ndlela ebheka ngaseQueenstown, ndacinga uba heyi, ndizawuba sengxakini. Ewe, bendizikhusela, kodwa ke ngoku kuza kufuneka ndiyicinge kakuhle le. Hayi, ndathenga i-airtime, shiya impahla yodwa ndayothenga i-airtime phaya elokishini. Ndabuya ndafaka i-airtime, ndafowunela omnye wabalungu bethu uba emlungu, sinengxaki apha, enye indoda ilimele. Wabuza uba itheni loo ndoda leyo? Ndithi hayi no, siye saxabana, qha ke ngoku ufumaniseka uba heyi, ufuna undibetha lo mntu. Ndambaleka ke, ndaphelelwa yindawo yokubalekela, ngoba kaloku ndithe sendimbalekile mna ndisendlini. Wafika ke ngoku wandihlasela phaa endlini, ndangakwazi ke ngoku ubaleka, kwanyanzeleka uba mandizikhusele. So emveni koba ndibethe ngempama, ndiye ndambetha ngolu hlobo, walimala ke ngoku. Kodwa tyhini, umbethe kancinci. Hayi, siyeza ke ngoku. Yho, xa befika uba hayi no, ulimele lo mntu. Kuyabuza umbethe ngantoni? Ndibabonisa le nto bendimbetha ngayo. Kuthiwa hayibo, le nto ingahle ilimaze umntu ngolu hlobo. Ndithi ewe, andiyazi uba kutheni imlimaze kangaka. Kuthiwa nithini ke ngoku? Ndithi hayi no, siyithethile. Uyabuza mfondini uthini ke ngoku? Ndithi hayi no, siyithethile nalo mfo le, sesiyaxolelana. Kwathiwa okay, wathathwa wasiwa esibhedlela phaya elaa nto uCreedok. Qha ke ngoku wathi mandingahlali naye kwindlu eyi-one, ngoba into azawuyenza izandiqubula andibulale okanye andonzakalise. Kukho i-caravan ke phaa, kwathiwa mna mandiyohlala phaa kulaa caravan, yena ashiyeke apha endlini. Ndathatha izinto ke ndayohlala kulaa caravan, yena washiyeka apha endlini. Nokupheka, asipheki ndawonye, utya ukutya kwakhe, nditya ukutya kwam. Qha ke ungumntu othanda ireyido, uthe seyibuyile esibhedlela, uthanda ireyido. Wathatha ireyido yakhe ebeyithengile apha ematshayinini, ezaa reyido zinebhanti, yabona zithandwa ngabeSuthu kakhulu ezaa reyido. Nabafana ke phaa kwezilalini, thanda le inespika cala elinye, then kwelinye icala ufake ikhasethi, nayo newelesi ke. Thanda laa reyido, yayikhala ke laa reyido. Thanda laa reyido, ufike phaa ethafeni ejayiva phaa ebaleka, xhenza olwaa hlobo lwabeSuthu. Ya, abanye bathi ukutyityimba ke, qha ke thina ke siyajayiva qha thina. Alright, wayithatha loo reyido yakhe waya nayo elokishini. Andimazi uyilahle phi phaa elokishini, wabuya ingekho. Uthi ke ngoku ebalungwini, I'm sure emveni kweeveki ezi-2 kuye kwesithathu, uthi hayi, le ndoda yayindibethile, indibethele ireyido yam. Kodwa ngoku uyithathile ireyido yam ayikho.
mna hawu mfundini khangibe khona nje indaba yeredio ngalamini besisandukulwa kufika belungu apha. Iredio ibikhona and khangithethwe indaba yeredio, khangibe khona kwingxoxo into yeredio uba silwele iredio. Asilwelanga redio, wena ubufuna undibetha kuba uqhela ubetha abantu naphaya emahostala. Ayakwazi amakhaladi phaba, uyawabetha. Wathi omnye utata no ndivile le, ndivile uba kukho umsuthu obetha abantu phaa, ndivile abantu bayangixelela lapha elokishini. Ndithi nguye ke lo, kuthiwa umbethe kancinci ayikho le nto ayithethayo. So nditsho ukuthi ke yaphela apho loo nto, yaphela apho. But ke ndizawuqhubeka nestori ngenye ixesha, ufuna ndisebenze ngofuna ndikline ithoyilethi, ndisemsebenzini ngoku. Ya, so ncokola. Enkosi.